Hello, good evening, guys. Let me tell you about this river. This river is located at Oke, Ire Oke. Oke is after Eho. So let me tell you wonderful thing about this river you are seeing here. You know say some people dey talk say they no believe some things about some river. So make I tell you story about Oke River. Now, Oke River, if you be from Oke, people from Oke, dem dey greet Lalu. Oke and Odigwetwe for Ovia, dem dey connected. Anybody wey dey Oke get person, family member for Odigwetwe, vice versa. So now, make I tell you about this river. You understand? This river so get fish. Plenty fishes for this river wey big well well o. Dem big pass all those point and kill wey we dey chop. You know one thing about this river? People from Oke village, dem no dey eat this fish. Even from Odigwetwe, if you dey connected to Oke at all, this fish, you are not allowed to eat it. Anybody wey still come that Oke, even if you be stranger and you come base for that Oke, you are not allowed to eat the fish. Like, even if you, as far as you don dey that village ground, you from that village waka go the river, you are not allowed to eat that fish. Anybody wey eat the fish, before day break, the person belle go swell up. Yes, e dey happen before, e still dey happen again till now. You understand? So wetin dem dey do, if this river don gather that fish, e don big, e go come carry am go Owan River. Owan River dey Ovia, you understand, Ovia side. You go come pack am go there. So from that river, so even if you kill that fish from there, you be from any tribe, from the Oke o, from the Uyere o, from Owan o, you understand? For there, e no go do you anything again. So this mystery about this river, I no really know why e dey really happen like that, and we don dey see am over the years. Na wetin we come meet, you understand? E dey happen. So as my siblings travel to the place, na I say, okay, make una record this Oke River for me, make I blog this beautiful Oke River. Yes, so na Oke River be this. So if you get story like this, you get am for your village, something special, maybe about river, about somewhere, you understand? Just let me know. Make we come cover am, also blog am. So people from Oke no dey eat the fish from this river. If you dey Oke, you no fit kill the fish. As soon as you enter the village, dem tell you say this fish from this river, dem no dey chop am o. Even some of those people wey be say dem come work as labourer, dem come carry farm, all those things, if dem eat am that time, dem die mysteriously. So, but up till now, we no know why. They say na Eziyomo, that's mother's river, mama river, that e dey gather and go dey give people to chop. So up till date, this one na still mystery puzzle wey we no fit solve.